stracił ślubowy. Lecz mnie wieść doszła i dlatego z domu cię wywołałam. Cóż to, ty jakieś ciężkie ważysz słowa. O tak, czyż nie wiesz, że z poległych naszych braci Kreon jednemu odmówił grobu? Rozkazał, aby Eteokla pogrzebać ze wszelkimi honorami, a zwłoki Polinika mają leżeć bez łez i bez grobu, na pastwę ptakom żarłocznym. O, wesprzyj mnie, siostro! Jakimże dzielem? Dokąd my się twamierzy? Ze mną masz zwłoki pochować Polinika. Niczym dla ciebie więc zakaz Kreona? Niczym! On nie ma nad moimi prawa! Biada! Rozważ, siostro, jak nam ojciec zginął wśród niesławy, jak się targną na własne oczy, jak matka i żona swe życie wróciła. Lecz ci i bracia przy jednym dnia słońcu godzą na siebie i morderczą rękę jeden drugiemu śmierć drogą zadaje. Zważ więc, że teraz my, jedyne, zginiemy marnie, jeśli wbrew prawu złamiemy wolę i rozkaz tyranu. My przecież słabe, nam ulec silniejszy należy. Posłuszna będę władcą tego świata, pobierz obu, urąga rozwadzę. Stój przy swojej myśli, a ja brata pogrzebię sama. Potem zginę z chlubą, a ty tu znieważaj święte prawa Bogu. O, ty nieszczęsna! Serce drży o ciebie. Idź, zarazem wiedz, żeś nierozważna, choć umarły tyś miła. Tebańczycy, jam was zwołał tutaj. Obwieściłem ukaz ostatni na Edypa synów, aby dzielnego władcę Eteokla w grobie pochować, na brata zaś jego, Polinika, dał rozkaz, by nikt się nie ważył, lecz zostawił ciało. Przez psy i ptaki w polu poszarpane. Taka ma wola, a nie ścierpi, gdy ktoś nie posłucha. Tak więc rozporządzę. A wszelka władza to jest służba. I nad zmarłymi, i nad tymi, co żyjemy. Tak więc czuwajcie nad mymi rozkazy. Czym byście do nas żądał? Byście niesfornym stanęli oporem. Mówi ten, kto by na śmierć się narażał. O najjaśniejszy, zacznę od ciebie. Czy nie zrobił tego, co się zdarzyło? Aj mi nie widział sprawcy. Mów już w końcu. Trupa Polinika ktoś pogrzebał z tyczy. Rzucił garść ziemi i rzucił do szafy. Co mówisz? Któż był tak bardzo bezczelny? Tego ja nie wiem. Sprawca z nich wyślany. W każdej ze straży jest sześć sprawców. Ale tak na ośle, bo nikt się nie przyzna. Panie, my nie winni. O, pani, mi się zdaje, że to sprawa bogów. Milcz, jeśli nie chcesz wzbudzić mojego gniewu i prócz starości ukazać głupoty. Czyż według ciebie bóstwa czczą zbrodniarzy? Jeśli zaraz sprawcy nie dostawicie przed moje oblicze, to jednej śmierci nie będzie wam dosyć. Thank you.
Thank you.
ciągle minionych pokoleń nie niosą ulg i wyzwoleń. O losie, któż się z twoją potęgą zmierzy? Nadzieja złudna, bo jednym do skrzydła, a drugi w sidła obok. Słuchaj, kiedy wcale mówię. Mam brać nauki u tego młokosa? Na rzecz nie lekwaczyć trzeba. Rzecz tobie to zrób. Czyż nie do władcy państwo należy? Niech gdybyś wtedy rządził na pustyni. Widzę, że ty z drogi zbaczasz prawdy. Strzegaj godności mej władzy. Płazą pomiatając Bogu? Cała twa mowa jej sprawy broni. Tej sprawy mojej i podziemnych Bogu. Nigdy już żywej ty nie poślubisz. Zginie, to śmierć sprowadzi do winy. A więc już groźbą śmieszę mnie ty godzić. Czy więc ty mówić, a drugi nie słuchać? Dość! Straże! Przyprowadzić tu dziewkę! Niech wyrobną na oczach kochanka, to ginie natychmiast! Nie zginie ona przy mnie, nie masz o tym. Znaczy nie użyj więcej mojego oblicza. Władca, w młodej głowie rozpacz złym doradcą. Niech knuje, a dziewki nie wybią od śmierci. Jakiż koniec jej gotujesz? Zamknę ją na pustkowiu. W skalistym roku zostawię żyjącą.
ojczyzno. Wspólnym my tu krokiem zdążamy, bo ciemnym za oko staje przewodnika ręka. Cóż tam nowego, Tyrezjaszu stary? Ja rzeknę, ty zaś posłuchaj wróżbiarza. Znów stoisz na przełomie. Co mówisz? Trwoga przejmuje te słowa. Wszystkich jest ludzi błądzić udziałem i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi. Jeśli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w porze, ustąp ty śmierci i zaniechaj w nią. Cóż to za chwała nad trupem się znęcać? Starcze, wy wszyscy mierzycie we mnie. Na pogrzeb tego jednak nie zezwolę. Za to, że światła zszedł do nocy, zamknąłeś życie haniebnie w grobowcu, a tu na ziemi zmarłe trzymasz ciało, które się bóstwom należy pod ziemi. Nie masz ty nad zmarłym prawa poznać ty wkrótce niewiast i mężczyzn w twoim domu jęki, a wszelkie miasto przeciw tobie stanie. Władco, fałszon nigdy nie zwiastował nikomu. Ja też wiem o tym i trwoga mną miota. Cóż tędy czynić? Idź i wyprowadź dziewkę z ciemnej drogi, a grób przygotuj dla ciała, co leży. Com sam namiotał, sam teraz rozwiążę. Ty w śmierci winny.